Serikali ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya na ũvangi wa masoko wĩ ngwatanĩo na ene ianda kĩvathũkany'o na ene nthĩ ma soko wa Makĩndũ nĩmatwaisye ĩseso ya kũthesya soko ũsu na kũvanda mĩtĩ nza wa kĩla nduka ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya ene nthĩ na atandĩthya kwĩkala na kũtwaĩĩsya viasala nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ala maĩlĩte. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũtandĩthya serikalĩnĩ ya kaunti ĩsu ya Makueni, Doctor Jocelyn Mutua, ũla watongoesye ĩseso yu, aineena nĩwaweta kana serikali ya Makueni nĩvathĩte kĩtheka kya kwĩkya kĩko kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibwezi, vala wakany'a amwe ma atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte. Mũlĩĩ Mũlinge kuma Makueni na maũvoo. Doctor Jocelyn Mutua ũneenete na kũtongoesya ĩseso yĩĩ sokonĩ ũũ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni nĩwaweta kĩeleelo kyoo nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũmatũngĩĩa. We had earmarked to come and clean and green Makindu. The initiative is basically to make our environment clean and ensure that the community appreciates the issue of making an area where they live or they carry out business clean. We have partnered with several people and the partners are here and they've given us immense support. Ĩtambya ĩla yakwatwa mbau nĩ ene ianda angĩ ala mekony'a ĩsesonĩ yĩĩ. The environment where our people live, when it is clean, we prevent very many diseases, especially diarrheal diseases. And this is an initiative that even brings down the cost of health, because when we keep diseases away, these clients will not need to come to the hospital for antibiotics, for laboratory investigations, and so on and so forth. Ĩtambya ya kwambĩĩsya vandũ va kwĩkya kĩko sokonĩ wa Kibwezi ĩkwatwa mbau na moko elĩ. Tuna shida kubwa ya watu wetu ya kutupa takataka ovyo ovyo, na leo tunataka kuwahimiza na tuwaonyeshe ya kwamba takataka inatakiwa ikusanywe mahali pamoja, kama vile tulikuwa tuna mpango wa kila duka iwe na mti na iwe na dustbin, ndio takataka iwe imewekwa mahali pamoja, ndio ikizolewa town inakuwa clean. Usafishaji wa soko la Makindu vinaambatana kabisa na yale ambayo tunafanya katika shirika la Msalaba Mwekundu. Maanake katika upanzi wa miti tuko hapo katika upunguzaji wa makali ya ukame, na pia katika usafishaji tuko hapo katika swala letu lile la mambo ya utoaji ya mazingira safi. Kwa hivyo kinachoendelea hapa, tumeshikana na wao, tumekuja kuungana na wao, maanake tunaamini kwamba mazingira safi yanakuwa na afya bora na yako na mafanikio kwa kila mtu. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩĩ Mũlinge.